Washilizi watukufu wahe chaîne Libre de Comores, na kordunga harumwa ze chaîne ukao usenda nufanya zila sina hao. Assalamu alaikum. Muhammad, nena mwana usiku wa leo, rengo tukufu kao ri recevoir un invité kao mkao, il est d'habitude wahe chaîne Libre de Comores. Apvo nge ngaridjo mumbani, nyo himsa mwandjia, mpartage ha windji, ili wandru wendji wadje wadunge émission kao ridjo kaifanya, ndami ne mwana Muhammad Abdou, ne mwananyasi mtukufu, Said Ahmed, Said Abdallah, kanga mumdjuwa oka, wa imongoni mwa wandru kao, wo wana ne régime wa imwada ula Azali Assoumani. Assalamu alaikum, mwana Muhammad. Wa alaikum salam, mwana Said Hassan. C'est un invité comme pas les autres, parce que Said Ahmed, Said Abdallah, toujours un message à nous, toujours yeka fier na ili zila argument kao yuzi dona harumwa chaîne Libre de Comores, hadja affirmer, hadja imposer, surtout, mwana Muhammad Abdou, eka kiri, ram perturber mwana Muhammad Abdou. Ngami d'accord, nizo ambao mwana Said, watukufu mdunga we chaîne Libre de Comores, makati yanu, assalamu alaikum. Hamade na mnabo, kunga mwana we mtukufu, yari wasuli pvanu, Said Ahmed, Said Abdallah, oui, président wahe parti Comores Alternative. Acteur politique, mengoni mwe ma acteur politique wahe Comores, wa Comores hisha hakuyu, ze fikira za Said Ahmed, Said Abdallah, oyi mndru pvokoyo, ye uhamili hakuyu, ukaya ze piliers za ntsi, baada ye sharia sha hiyo ntsi, mdjoke sharia sha hiyo ntsi, shumba la ndrongo zindji, sha nde mapesa, nde mapesa ya ntsi. Donc, Said Ahmed Abdallah, ye uhamili hakuyu ukaya, ye idjo tsonga wandru wa développer ye ntsi, eka wandru wafikiri, e mapesa hiyo ntsi, e namnadje, ye mengoni mwa wandru pvoko ambao ukaya ika ladhimu, e mapesa ya Comores yarohe, harumwa ye franc, harumwa ye franc. Donc, wandru wakena mapesa miliki yahao. Donc, iyo mengoni mwe ze fikira pvoko, ye uzamba wa Comores. Donc, apvapva haibaki, o wa Comores, wandru wadjodjuwa, engo ishiliyao ye politique ya Said Ahmed, Said Abdallah, pvoko ye yamba, mwana Said. Marhaba. Watukufu, hamade na mna ramwambiani kana partage ha windji, wale wandru wendji wadje wadunge ye émission kao ngaridjo amba mada zindji, harumwa ye actualité, surtout, ngaridjo ndjia harumwa ye politique internationale, iremao Palestine. Assalamu alaikum, mwana mtukufu Ahmed. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Quel honneur, parce que leo hadisi na sina we, harumwa pvandza kao karidja hundra wakati hadisi na sina we. Ngaridjo fanya comme d'habitude, ule leo Comores, kao wadunga unge djemdja harumwa hadisi na sina mtukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وصحبه وسلم. Ya handani ngamumshukuriyoni nyi madhwamana wa chaîne Libre de Comores, na wandru warudungao, na wadjoka urudunga ye chaîne Libre de Comores, ne ze mbapvo kao wo partage, hau tsanganya ze émissions zahanyu, harumwa ze réseaux sociaux, mana iyo pvanu ze ndzia za wandru weleza ze fikira za uhusu ye masiwa ya Comores. Donc, ngambushiro heri wa Comores pia hayina pvanu waliyo, na ngarombo Mungu e Comores ibasauhe, ze tabu kao wa Comores ngwawono leo, tabu ya madji, hususwani, wandru kao kwatsu harumwa nkodo, ama nde Gaza wasasanyiwa ha madji na mwenje, sha Comores ngasina nkodo ya pewu, mana ngiyo daima, wandru kwatsu zidjuwa. Ngapvo zidjulwao, wandru kwatsaho dalao, sha za Comores, ziribakia sisi wa Comores ndo dalao, nge ngarombo Mungu wa Comores, waridunge émission inu, rieleze zo rifikiri za uhusu e maesha madziro zilo Comores leo, tabu ya madji, tabu ya mwenje, tabu ya ndzia, na tabu ya maesha zilo Comores, ngarombo Mungu runde dalao, ridjisaidiye, nge wandru wadje warisaidiye, insha Allah Taala. Marhaba, marhaba, mwana Said Abdallah, mwana Abdou Hamade namna razamba, ça y est, sirikali sawa, wa dole officiel, hani mdjokao, mdjokandza djitamka harumwa ze élections zidjao, ça y est, les dates ça, tout le monde. Nde hali iyo, mwana Said, ye Commission Électorale Nationale Indépendance, inu yambwao CENI, wesa watowa ye noti yahao leo, wandru pia wesa waono, ukaya randzi le 1er novembre, heni mndru hwandzo yadje yapve candidature yahe en tant que président de la République wahe Union des Comores, ngudjo henda ya retirer ye dossier yahe randzi le 1er novembre. Donc, ze dépôt, ho déposer ye dossier, ngadisao le 7 novembre. Donc, apvo apvaha, ze ndrongoo sa ngizo clair et net, ze hazi sa zinga ndziani, wandru ngwafanyo hazi. Donc, apvo apvaha, wandru ngweshiliyao, heni Mkomori, hwandzo yake candidat. Donc, randzi le 1er novembre, yadjuwe nde yarenge ye dossier yahe, yadje yaipvehe, à partir yahe le 7 novembre, hama nde namna naonesa pvanu, mtukufu Said Hassan. Hama nde namna mwana Muhammad Abdou yaza onesa, enyi redjo kuwaliye Komori harumwa ze voti zidjao, izo Mnyezi Mngu ndo djuo, sha izo ridjuwa ngaridjo kaya, eze élections zinu zi divisé wandru wendji re opposition re sirikali ngaridjo ziredjei, sha mwana Said Ahmed Said Abdoulaye, wakati rahunika uro wa Komori salam, huonesa ukaya, ye situation ya Komori ngiyo pire hane ya Palestine. Kapvatsi kutsu exagérer, wambe? Est-ce que wakati, à un moment donné, il fallait pas de ne pas exagérer, parce que le sentiment, ma exagérer, Na handani tsikandza nirenge fursa yinu, nyambe, etabu izundo wananyasi maislamu, walo Palestine, madama Yarjo idja, yarjo idja, sha lazima ni profite nambe ka, ngasi pvadzima ndasi nao, watabihao, na uwashiliza uka, hata wananyasi mayahudi. Parce que e Komori, e kalima kiyahudi, iyo kalima ya mdru mwi, na ingandzo ibadiliwa, wao wanadamu, walo na fikira, walazimu waenshi. Sha ma Palestiniens tsena, wao wanadamu, walo na fikira, lazima waenshi. Tsi ngano mbiyo, wake daula mbili. Sha etabu ilo na Palestine leo, wasasa ngeyo ne sirikali ya kiyahudi, kwatsina madji, kwatsina mwenje, ngwarewe na mizinga. Tsifanya karjo ridje utsi tawale swala langu. Apvo ngamdjo, apvo ngamdjo. Ye feto kaya wambi ukaya Komori leo, ye tabu ya Orani, ye Palestine kawo bombardé wao, ramsana ramasi, apvo ngamdjo, ngamdjo. Etabu ilo Komori ngapvo tabu ya madji. Na sisi ngasina bahari, ngasina pvahanu pvwa urengwa madji, ikaubidi kaisa itimize Komori, amo pvo pvanu pvayili, ngapvo Vuvuni, e Bambao, la hatru. E madji, idjo toshelise, ilise Moroni, ne bavu, ya kamili. Ngapvo madji ya Shamle, ikaubidi ilise Mitsamihuli, ohenda. Ngapvo madji ya Hahaya, ngapvo madji ya Timashongo, izo pia, sirikali kwatsuziona. Est-ce que c'est un argument nusu kaye Komori ngwao harumwa tabu rahani Palestine? Ngwa harumwa tabu parce que wanu ngwafao, ngwatabiao kwatsuenda likoli. Wanu kwatsuenda likoli, hasibabu kwatsudjo wela. Ngapvo famiyi kwatsupamba hindru tsika shaula kayitsi, kapvatsi madji. Ndapvo ngapvo sirikali, ngarandzo voti. Yo tsi nde dawo. Pvanu, e sirikali iliyo, ngiyo en faillite dans tous les domaines. Halafu wandru walo ngwatabihao, parce que pvanu walo Palestine ngaridjo ngapvo nkodo. Israeli wahabalilia pia, wangwa harumwa nkodo. Esi ngasi harumwa indi? Est-ce que kutsu retirer le kalima wala pvanu kaya, ye Komori ngwatabihao, ngwatabihao wana walo wa Gaza. Kutsu retirer, mtsu retirer, ngamwi confirmer, tafauti. Kaya, ye Komori ngwatabihao rahani Palestine, amu djatande no kaya ngasi harumwa. Hata wahafa wa Komoro, wo watawa armée de guerre, ya tilo ni madhwamana wa daula, wo wendji, rana wafa Palestine, wo wafu 4000. Engodjo wandru wahafa wontsi wa ubari ya Maore, wafu 20000. Amazo nomba ka, pvanu ngapvo guerre, Komoro, yahetilwa ne système ya politique, ya balioni, Azali Assoumani harumwa entsi. Lazima riwane nizo, wo ngwatabihao. E tafauti hindri, wanu walo Gaza, e dunia wadjuha. Na ritsahe ndazi. Sisi Komoro, koritsaho. Eka tsi ndasi wa Komoro. Kapvatsi urifikiriwe baya, solution, eba ngarifanyao. Kapvatsi mwenje, kapvatsi madji ngarifanyao. Et ça dure, sha kapvatsi mdru uritsaho. Said, nafikiri hama ye question hoyo nga wandru wa Kongo wadjo ushangaya, parce que wanu wa Komoro, ngwa manifesteo, heza Palestine, heza Komori kwatsu manifeste. Komori yo ngodjelewadje? Onesa kwa wandru wala ngwatabihao rahani za Palestine. Neza. No, pvanu, ngapvo wandru watabiho mazidi, ani, pvanu izo kudjiri. Pvanu taunu, zo djiri, wandru watabiha haku, zilo hula. Sha pvanu wasika pvanu ngapvo watabiho pvanu. Zo kiri. Wala wayelewa nayo. Pvanu sirikali waziya. Parce que pvanu iza Komoro, e sirikali wo waziya, wandru watsiparo manifeste, ze tabu zilo Komoro. Izo ngaridjuwao. Wakado ngapvi, wandru wakandza fanya manifestation, ba hata hunu, pvadja mashababi wa Komoro, waka Farantsa, paro mabedja, wakandza wende manifeste Komoro wafungwa. Izo ngamzidjuwa, kamna udjuwa, nyi ma journaliste, mwambe ano, wandru kwatsu, wandru ngwatabihao. Wadzadze wa Komoro, ngasina tura, ila djana. Djana, wa. Wa manifeste. Wa bloqué, ani, wandru waka wahara. Sha tabu ya madji. Ngamwelewa mwana masida, mtisida, mtisida. Sha kunu djurenge tabu ya madji, farisi na wandru wavurizwa mabombi. Est-ce que kutsu retirer ze mots, wahamba ukaya, Komori ngwatabihao, ngarifao, ani. Est-ce que à un moment donné, il fallait pas. Wala ngwari wa ze bombe, ngaziremwao, ze nguma ngaziminyao. E Komori wafa wanga. Watawao. Wanga, uparo fikiri. Est-ce que uparo fikiri, usiku ndzima, e sirikali ya Komoro wa mettre deuil, wandru wafa watawenda Maore? Est-ce que ngapvo usiku, waparo ishiya sirikali ya Komoro, ha udhwamana kisiasa, yandjiya hamu, ba ngapvo wana wa Komoro wafa harumwa bahari ya Ndzuwani na Maore? Kapvadja paro vumbulwa. Sisi, pvanu izo ko. Izo zapvira pia. Yo tsi raisonnement. Pvanu ngodjo mana wanu watabiho ze Palestine. E Mayahudi waulwa wendji. E dunia pia idjuha. Na pvanu Palestine ngwafao na usiku. Ama ngapvo mfu ilo na mana, na mfu utso na mana. Sisi, Wakomoro, si mengo moro wa uzioka sisi wafu wahatru, wo kwana mana. Ine mana ka harumwa opération Wambushi. Wanu waka manifester juzi contre Palestine. Wa manifester opération Wambushi. Wakomoro wafungwa menottes, watolwa havu. Udjo onesa namnadje, udjo onesa, udjo tsaha uonese we namnadje, ye fait uka Wakomori wadjuha wa manifester solidarité ya ma Palestiniens, ye kwadja shinda wa manifester uhusu ze problèmes ka ngozioneso yapvo, zirema Wakomori. Zinu kwadjabudiwa. Zinu za wahusu za Wakomoro. Mwende raison, mwana msenda. Ah, yo nde raison. Sha pvanu Wakomoro wafanya hata demande ya société, ya comité maoré, wa manifester opération Mbushi. Ambassade de France hambia wanu ka non. Zinu, baadhi za Komoro. D'ailleurs, waka zafanya kadi wabili zilwa. Parce que wanu Afrika, wanu kwa waka wendji, wanu wahusu Palestine, wabuliwa. E sirikali ya Komoro kaidjaruhusu haina Mkomoro, walo yapvo, ya manifester. Sisi ngarono kana, Wakomoro ngwatabia, rana walo Gaza. Parce que wo ngwafao, ngwatabiwa ha ndzaya. Pvanu ngodjo ka etabu ya sisi, Wakomoro. Même kutsula mba hindru, ngono ndziro hambie mwanya yoka, pvanu ntsuhula, sha ngwatabia uhalisi halisi, hasibabu problème za madji, na pvo ngono mba hindru pia. Donc, lazima rizidjuwe, rizambe. Ngapvo wafao warengo bahari, amwesho leo, izo kabidi mdiwazi. Ngapvo kadiri aka l'Assemblée. Pour se soigner, haka urenga djapa, wahende hapvo baharini. Même un deuil, ani, ha, pvala djo katsaha visa, apvatsaha visa kadjanikiwa. Pour se soigner. Wanu ngwafao, wanu ngwatawao, sha wanu kwatsu hamba. Parce que mfu Mkomoro, wo tsi sawa mfu Mwarabu, wanu ngwadjo djuha, rana rangaleza Palestine, ena tsongeleza hatru. Pvala si ngasina territoire, Maore rirengwa. Ani, apvo ngaudjo kotowa majeshi rawanile Palestine, na apvo lazima rawanile Maore. Donc, il faut comprendre que ngasina devoir ya ukomboa entsi yatru rangu, ngerifikiri wandru wadjina. Karina udjuwa ufikiria wandru wadjina, rasi sina djadjifikiria. Wazungu hamba ukana haina ndjema ufanyao, charité bien organisée commence par soi-même. Eka ngasina madji ya hupva ma Palestine, ngaridjo ri ngarinike Wakomoro, wani rangu, ngera ngade wandru wadjina. Très bien. Mwalimu Abdou. Naam, randzi ngasi harumwa ye question ya Palestine na Israël, bese naribaki harumwa ye sujet yo randzi, ili wandru warudunga owelewe ndro, mtukufu. Nafikiri ukaya riono ezadjiri, parce que ye Israël, yo mengoni mwa ze ntsi, wako ngaziwaza uka o matajiri, wona service secret ya nvuyu, wono militairement tsena, c'est, yo fort tsena, heza ndrongo pia, ha mengoni mwa ze ntsi zahe dunia, halafu wandru washangaya, ze nvu za Israël, raona ye frappe yafanyiwa Israël ne Hamas. Donc, kudjomba dje ye frappe ila ni, ono kwadje kaulinda, ike wandru djawala waremwa ye hali ila. Mana Mohamed Abdou, marahaba mendji, le suala, mana le suala ngiyo na darasa ndraru. E darasa ya handani ndo ka, kapvana mwendza pvu yatsushindwa. Na iyo yamba, yatrende yamba, ngapvo mndru mstaarabu parwa Mahatma Gandhi. Gandhi nde yaka ulibérer indépendance ya Inde. Yaka utsongeza, e Inde ke indépendant. Na Inde wakati iyo ika udjimbisa ne Pakistan. Halafu, wandru wawana ne Mngereza hata, wandru wamwamba ka pvo ga pvanu, e namna wano yinu, karina waswili pvahanu, mana wanu ngwari wao. Hamba, depuis le long de l'histoire, rangu e tarehi ya umbwa, il y a eu des tyrans, pvaka wandru djazali, yaani ezi za kinvu, et des assassins, wandru watowa roho, ezi yo uyo, mandi azali. Cependant, ha wakati, on les croyait invincibles. Wandru wa Afrika, kono paro shindwa. Mais ils tombent toujours. Ils tombent toujours. Ushindwa toujours. Gandhi nde yamba. Bahi Gandhi hawashilisha indépendance ya Inde. Avec siasa ya non-violence. Yo nde leçon handani rahundra kana. Israeli harumwa e Golfe. Israël, on a 6 millions d'habitants. Iyo, Iyo na wanadamu kao, wowo, harumwa dunia, yumbwa rangu mois de mai 48. Harumwa mai 48, Israel yatungwa, wandjia harumwa baya ya nkodo. Donc, mengoni mwa zentsi zalo harumwa nkodo, zinyesho harumwa nkodo, ni Israel. Namna kao, le jeshi lahao, yatrende wakati yo rao djakana le jeshi linu, sha poroporo anaga, yo service, jeshi yaka, yapangwa ya wana, no Warabu, harumwa le bavu. Bahi harumwa le bavu, kapvatsi jeshi endza nvu amade ya Israel. Wawana nkodo zindji, washindi Warabu. Bata, zentsi za Sharabu pia zanganyiha, wawaka wendji rahana, sha washindi. Za barindi. Avec l'appui des Américains. Ah bon. Donc, ngwaona appui financier américain, ngwaona appui militaire ya américain, na appui ya service de renseignement ya américain. E Mossad yo mengoni mwa ze service de renseignement ko yo nkuu. Donc, kwadja paro fikiri ukana, wanazikatoto wa Hamasi. Kwa warema, ouais. Idjo paro warema. Pvanu information wayiparisa. Wabloka Egypte wapveha information ka, ngamdjo ka uremwa. Sha, élection ya pvili hindri, haina tyran ye takabur. Ina boneo, kwana ushinda. Iyo, haina mndru tyran, haina mndru wa eze oguguru, haina mndru wa miyo. Yena mba ilu parota, yena kiburi. Oui, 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 c'est Imana, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ndimize. Iyo nde leçon ya pvili, nde kiburi. Azali katsuwa za mndru. Ikudjo baki 2030, na mdje mfanye ze voti, torenga. Ewa, iyo nde comparaison mfanyao, iyo, takaburi iyo, iyo nde iliyo, kapvanu ngo pvala ngaridjo henda, ngaridjo fanye zo randzao. Sha wakati yaremwa, eka zihisi, yo unakaya, yo amande ya Firauna, wakati Mtrume Musa alayhi salam yamwamba ukana, hamba ngona Mungu, ha. Hayi, bomu. Pvanu hunu tsi uhamba ukana Mungu ndani, أنا ربكم الأعلى. Halafu ndo hamba ka ngona Mungu. Bahi yamdjo uhunguwe, emindru ne mihono. Hamba akatsi ubala midjuza. Hamba ngeno nese midjuza yahaho. Mtrume Musa hamonese midjuza embuda ika usanyoha, hatso mono kapvarire nde hadjeu. Hamba awe mgangi. Na mdje wagangi pia dje mshindane naye. Bahi, ho mwiso ili nende haraka. Musa hatawa, habalo wandru wala ngwendo zao. Firauna hamdungu. Bahi wasulo baharini. Mtrume Musa wandru hayo wandru walo waamini pvali, parce que haina komba, nga wandru ko waamini pvali titi. مؤلفة قلوبهم, ze mioyo zahao kedja kina yandro ze komba. Kwadjazo ya wana, donc wodo kana dutu, mbesi Azali ngudjo rudi ya continuer. Na pvala sisi ni mwamba kangu kaso kifu. Ha? 2023. Inshallah. Donc, kama zona mboka na bakti mezi mili, shele. Halafu wakati wadjo baharini. Bahari, Firauna derrière. Wandru wamba Mtrume Musa ka bomu. Wandru zingamanya. Eba ngarifanyao, e bahari tsiyo Firauna. Hamba إني ربي معي, mi ngamina Mwenyezi Mungu ngamina mina, سيهدين ngudjo nokowa. Hamba bomu, kaze mbuda harumwa e bahari, ngapvodjo bulwa pare. Autoroute, upvire. E bahari mbulwa mbili mbili, Mtrume Musa hapvire. Firauna habale majeshi yahe ngumdungo. Bahi wakati Musa yapvira no wandru wahahe, Mwenyezi Mungu habaye bahari. Wakati Mwenyezi Mungu habaye bahari, esa ila, Firauna madji yawaswili pvanu. Hamba, آمنت برب موسى وهارون. Mi, Said Ahmed, tsitsuandza roho harumwa e darasa ribaki harumwa ye politique. Apvo nga mdru, mtimizi mwana masweda sana, mtimizi. Et qu'est-ce qui se passe? Mwenyezi Mungu hamba kana الآن, bala utakaburu, usubutu hamba أنا ربكم الأعلى, halafu hamba ka آمنت برب موسى وهارون. الآن وقد عصيت. Nge ngarambiao Wakomoro ukana inu nde phase ya mwiso. J'ai le sentiment que Haini tsudjo uima ya laani ezi iyo, ngaridjo mkaza hula. E bahari ngedjo mbaya hula, apvo ngaridjo wafinyiha pvadzima no wandru wahao. Beshi ngamono kazi le sentiment ka. Heni sara wahundra occasion, quel que soit, ngotsuandza uredjei harumwa ye muhadwala za Assoumani. Na yo ngaridjo redjei ye politique intérieure yo kamakini. Tsi ondjo redjei harumwa le kungumanyo la Ligue Arabe, kao yo Comores ça fait partie. À quoi sert le kongomanyo linu, Said Ahmed Said Abdallah? Husu harumwa le suala la Palestine linu. Le kongomanyo la lingi arabu ikaitungwa ni mfaume Msuudi. Ili wane ni tendance. Pvala wakati wa Nasser yakaya, pvaka ce qu'on appelle le panarabisme, yaani, wandru watsamba ze fikira za shiarabu, no warabu, na ndrini, wa créer ligue arabe. Halafu, Suudi na wala wa créer, sha kwatsina wa maîtriser. Yo juste utsambaza fikira, ehe, l'arabisme. Wakati wa Nasser, na wanu Kadhafi, na wala wakati wakana ndrini. D'ailleurs, le roi Faisal à l'époque, haenda créer la Ligue islamique. Parce que, d'ailleurs, miongoni mwa ze taabu zilo harumwa e mbwana ya Palestine, ndapvo yarendwa shiarabu. She, kedjaka mbwana kiislamu. Mana pvanu tsiduwaze. Pvanu e Palestine ikaikombolwa ni mndru parwa Salahuddin al-Ayyub. Salahuddin al-Ayyub rahmatullah alayhi, wole akakomboa e Palestine, baada Umar yairenga, e makafiri warudi warenga harumwa ze croisades, Salahuddin hadja irenge. Parce que ntsi kombo ya djana. Pvanu ngapvo wandru waboka inu kodo ya civilisation. Yaani, harbu fikriya. Ndapvo Usilamu no kanisa. Halafu, ho kanisa, wo utsanganyiwa ne Mayahudi. Ka wo ndo wadzima judéo-chrétienne. Donc, la Ligue arabe apvaha irendeha yo photo ya fantôme. Za barindi, wandru kwatsina rôle yo mbanu wa mbanu kutoka washinde watsangara mali swala. Kapvatsi ntsi ya undra o Palestine. Kwatsina rôle parce que wontsi pia wa reconnaître ka Israël yo État. Zentsi, pvanu, ntsi ya kiarabu zo zindji zo titi. Entsi nkuu ya shiarabu ndayi, l'Égypte. Na uwo, wone mhono mme wa Israël. Ene mana ka wakati wala Sisi yarenga, wala Morsi, kwani Muslimu warenge ezi ula, wakombeze wa éliminewa. Hile fikira ya kiislamu itsi trenda harumwa e Golfe, harumwa Égypte. Wende ntsi nkuu ya shiarabu, Égypte. Entsi ya pvili yaka nkuu ya shiarabu yo nde Syrie, iremwa. Entsi ya raru yaka nkuu ya shiarabu yo nde Iraki, iremwa. Yo pvangiwa msadjadja. Donc, entsi ya shiarabu nde Saudi. Saudi apvaha nde ulo na 26 millions d'habitants. She Saudi, e ulo yapvo, e fikira yahahe ngono ka, kairi Myahudi raine Maislamu. Iyo ngono kana, Hamdi mkataba ya kwandza yafanya ya normalisation. Non, ne Israël. Pvala ye accord des Abraham, accord d'Abraham, yeye ngambiyo wandru pia wakubali. Halafu yeye hakandza yende, sha mzenge na muo, babahe, na babahe mndru yaendelesheha harumwa mila na fikira za kiislamu, hazono ndziro. Sha utsidjuwa zekana, rangu tarehi ya Saudi yaumbwa, pour la première fois, waziri wa ili wa kiyahudi, wende Saudi, neke djaparo ka rangu dunia yaumbwa, wenyi wentsi. Donc, la Ligue arabe kwatsina la Ligue arabe yo yifu, yo yifu, ketsina sens, ngiyo na dzina bahi. Yo sawa na ni Union africaine, ngiyo na dzina bahi, sha ketsina ndrongo. Union africaine ba kwatsina, parce que muhende ule Azali Assoumani ka ude le président wahe Comores, katsina suala, katsina moyo ka ya djiprononcer harumwa le suala linu, ziundra Palestine na Israël. Ani, ye hadjo kanda ba. Parce que riwono, par exemple, président Erdogan, harenge position clairement, uhusu wa Sha mana Erdogan. Azali Assoumani, tant que président wahe Union africaine, kadjadjo hundra kalima yaonesa harumwa ziundrao, harumwa situation yinu. E logique ka hantsi ka ubidi warongowe. Tsi bahi pvaka conférence pour la paix yaka en Égypte, yatenezwa ni Sisi. Sha kadjaka. Za barindi. Pvanu, ho mndru urongowa tengweni, ho mndru upvimwa neze kalima zahaho, wanu ngaliye izo ulo nizo. Enga una ndrongo hindri, engo pezo hindri, eba ngo baba hindri otengweni pvanu. Amrengo mfano. Wakati wahe Deuxième Guerre mondiale, wanu wambia Staline ukana papu, P6, P6 ou P12, nguremo politique hanyu. Hamba, e papu ngena bataillon nga. Hamba katsina. Katsina hata bataillon ndzima. Hamba, uwo, mahadisi ya ila doka, zingara, katsina sens. Union africaine, itrendwe ni Komoro. Yaka ufikiri ukana, pvala ngapvo mali. Sike ngodjuo si wa Komoro. Apvo haini sa randzo rifanya ndrongo, ngaridjo hundra msaada, ngaridjo hundra djau, rido rongowa. Ndadjuru ka pvala mapesa yaka upashia na endelea, harumwa ze bundjilio, yala mapesa ya Komoro, ya wa Komoro, ya angamiza, katsudjo uroha, katsudjo urongoa. Donc, habaki Komoro apvaha, wolo ze ntsi zinu kapvatsi pashia, parce que kapvatsi mapesa, ze nyushuru za hula wa Komoro, zibuzi ya, e mashauri ya hisa, majevier wa redjei, kapvatsi mapesa. Donc, e bundjilio yaka kadjadjo hwenda. Donc, kana udjo urongoa. Hata katsulalikiwa. Parce que unu wadjuka, amduko mfano wa mwiso. Ngapvo accord isinyiwao, ila wakaenda Moscou. Ngapvo suivi. Ba he djawabu, inikwa Ramaphosa. Ka pvala ye étape di, ngapvo processus ya he négociation yafanyiwa. Ba, halafu, olia wa Komoro waparwa, Sud Afrique ndi ambilwa, évolution ya étape, ila processus wo waifanya pour négociation entre l'Ukraine et la Russie. Ou de président de l'Union africaine. Parce que katsina ndrongo, katsu peze. Pvanu wanu kwarudjuwao. Pvanu horongoa tengweni, ngandzo ripeze. Ika katsu peze. Abo Sud Afrique. Pourtant, unika o président wa Union africaine. Bien sûr, ila tournante, wakapvo kwadjakandza, parce que wadjuka mapesa mo hau kwatsondza wangamize. Pvaka Tanzanie, hamba katsuandza. Pvaka Kenya, hamba katsuandza. Parce que waono kani, ye mapesa ya hau kwatsondza wangamize, na we hakata ya rangamize za. Kapvatsi, wale, kapvatsi de caricature, mwana masenda, masenda. Non, mais, angalie réalité. Mwana masenda sana. Angalie réalité. Za dari ndini, le suala la Palestine, ikao, leo ngaridjoka Algérie, wakondane Israël, Maroc, warenge prononciation officielle, Maroc. Yo ntsi ikao, yo ndio président Azali yasomea. Wa warenge position. Wandru pia warenge position. Pourquoi l'Union africaine watsorenge position? Est-ce que ngodjo nambia position ya Union africaine? Ngenda uselo ya he, Union africaine, ngenda uselo position, uselo ye politique ya Farantsa, ngo confirmé? Ah, izo, tsi wamboka, mi ngamwambo niona uka Union africaine, kwadjenda. Et pourquoi watso condamner Hamas? Mathalan, djeli wa Farantsa condamner Hamas. C'est ça, et pourquoi yatsoenda Jérusalem, djeli wandru pia hema occidentaux, wende wasujudu Jérusalem. Kapvatsi yatsohenda. L'Union européenne hende. Nations Unies wende, même si secrétaire général des Nations Unies e position yahahe, ketsu djipvia ma Israël, sha hende, harumwa accord ya Égypte. Pourquoi? Parce que ngono kana, katsina mapesa urenga billet ya avion. Halafu ya pvili, doka. Katsandza djimwe, ya djimwe ya harumwa swala. Ah, e position yahe, idjoka ya dede ma Israéliens. Sha ngono ka, Wambo, imhwenda ula za Usmani, nge favorable he politique ya Israël. À 100%. À 100%. E position yahe nda hula. Ngo confirmer ça? Ah, position yahe nda hula. Yo ketsina shaka. Ketsina shaka là-dessus. Ke muhende ula Ye position yahahe nde, ye position yahahe ngiyo yahe ma Israéliens, katsusubutu wamba, parce que nge Komoro, no wa Komoro, halafu, katsusubutu, hadaza. C'est surtout ngapvo suala lo piège harumwa ye guerre inu nendo kaya, wandru wendji ngwambao, ye Hamas, c'est une organisation terroriste. Et donc, ngwambo ile sa tsunga tsena tso prononcer la tso. Ah, ah, pvanu narelewane. Narelewane, batso no mwanamshe député Mudu, hunu, harendwa tsi hindru, na pvo yeye hatsuambe zandzihiwa. He Hamas shinu hindri. Hamas, ele, na pvo wazungu wambao Hamas. Ama ngwadji contrediseo, mana Hamas, une abréviation, H, Harakat Mukawamatil Islamia, Mouvement de Résistance Islamique. Yeni zo mwanamshe wamba keni mouvement de résistance. Halafu hayi, ngwamba yo résistance, yende ndiyandziwa, ngwamba Hamas. Ngotsoso, ani weye hasome détail. Wo ngosome abréviation. Hamas, mouvement de résistance. Wafanya acte, ikao condamnable. Parce que wawo watoto wendini wandru pia kama Islamu condamné. Sha sisi pvatsi ngari condamné yo tsena, e acte yahe daula ki Israël. Zo mbili, pvanu yo, ketsandza wandru watsatsaye. Ngarilaniwo haina violence. Ziremwa masivili. Eka ndo hatru, eka ndo pvondze, ndo kwa pveri maisilamu, hau pveri makafiri. Pvatsi ngarilaniyo, e acte yahe sirikali ya Israeli, yangamizo maisilamu walo Palestine. Izo ngarilaniyo. Sisi ngarombo Mungu, ngarendao, ngarikabili kwa, ngarwanao, pvwake daula mbili, daula ya Palestine, na daula ya Israeli. Mi ngamwambo kana, yo tsi fikira, o wandru wambo kana, no, karitsandza Israeli, harumwa shipvandre shatsi, wo warende, na Mwenyezi Mungu nde waumba. Eka wo wayi, eka Mwenyezi Mungu kadjaka watsaka, djodjo waumba. Wala ziwo, ngwana droit wakena daula, Ma Palestiniens ngwaona droit wakena daula yahawo. Iyo ni zinu wanao, haina ntsi, warikena reconnaissance ya daula mbili, ya Palestine na Israël. Ini ze mbio za. Kudjotsa onesa dje ila silence radio ya eze pays arabes, uhusu ye ze frappe kaunga zilemao Palestine, rangu djana unda leo. Tsi rangu djana. Rangu halisa djana rangu 7 octobre izidi. Djana wazidi. Pvanu wamenga. Pvanu mazono mboka Warabu. Ngapvo mdru mstaarabu, amba kana Warabu waelewana, hili watsiparo elewana. Yo montsi, ndo Warabu. Ya pvili, wontsi pia ngo ntsini mwa karwa he Mayahudi. Mana watsoko ndani, ngwariyo peuple. Parce que kapvatsi daula ya kiarabu duniani ilo na démocratie. Ho wafaume, hau ma dictateur ya Ahmad Saddam Hussein, ama Hafez al-Assad, wo hagaze wandru wahahe. Donc, apvo peuple kotsudjo rongowa. Ze ntsi za kisilamu zilo na démocratie, yo nde Turquie, yo nde Iran, wavoteo. Watsungu wao, normalement wandru hao. Sha ze he hali djiwiyo, wo wafaume, haini djo rongowa ngudjo wao. Donc, si Comores, quand on fait partie des ntsi izo. Kaba, ntsi, tsamba ka tu Comores. Ngwambo ngebidi puku, ngebidi wewe mwana msita msita. Ngwambo ngebidi Comores, i mwana mla za Assoumani, yarenge position clairement, yo soutenir Palestine, officiellement. Ah, mimi ya katika sa place, djodjo fanya officiellement, djodjo kana amalgame. Mais sisi, karundru yezi, apvaha ngarambao, karundru yezi, parce que ngapvo wandru waharao. Ngari condamneo ze actes zafanyiwa Israël ni Hamas. Sha ngari condamneo ze actes zifanyiwa ne daula Israël harumwa Gaza. Ngarandzo daula mbili harumwa ya Palestine ne ya Israël, harumwa amani. Kapvatsi pvanu na pvanu. Donc, arondo mbiyo pvake daula. Na pvanu ze ndrongoo zinu, Hamas waonesa ukana, pvanu wandru kwarisasanya hata rangamiziwa. Donc, c'est une bonne chose. Nde ze ndrongoo zifanyishihe, ngarombo Mungu, Hamas wahundre sirikali yahao, wake daula. Mana za pvanu ndi pvanu wendjini, ndapvo ka, kapvatsi sirikali Palestine, lazima pvake msadjadja. Très bien. Mwanama Mohamed Abdou, donc, watukufu kamrudungao harumwa ye chaîne de Comores, ngamonao ngasina sina mwenyasi, Said Ahmed Said Abdoulaye, kwa yi, ngamumdjuwa woyi opposant farouche wahe ye régime wahe mda muhayi daula Azali Assoumani, rihundru ye shabaha, ye suka le unu rimparisi rihadisi la sinaye, uhusu ze mali, uhusu actualité, rihadisi ya Palestine, ngaridjo ndjia harumwa ye politique intérieure, ka wo de frepe, mwanama Mohamed Abdou, ya Comores, sa yamba namna razone, sa ze voti, sa ze ndjia, ndziani mwanama Mohamed Abdou, enyora djo kuwalia ye Komori harumwa mwaha 2024, ngarilindao mwanama Mohamed Abdou. Nde hali iyo mwanama Said, ngafikiri ukaya wa Komoro, wesa wadjuse zitswa, wesa wadjuse zitswa wontsi pia, ngwaliliao, au wadje waone ezidjoka udjiri, harumwa ze voti, zahabiliwa ne mhuu wa daula Azali Assoumani. Hama nde namna pvoko, wandru ngwawadjuwao, wandru ngwauhashiri, wandru ngwaishiyao ze position zarengwa ne ma politiciens wa Komoro, nusu ngwambao ukaya ze voti, ritsendera voti, ba kapvatsi haki, kapvatsi sharia, nusu ngwambao uka narende harumwa ze voti zinu, ba pvandru ba pvahanu, ridjoka usana, au ridjo ushinda, riwane ne mhuu wa daula Azali Assoumani. Donc, apvo haibaki, iyo wandru wadjoka undjia harumwa campagne, ze campagne ngizo mbili, ngapvo wadjoka ufanya campagne ili wavotewa, ngapvo wadjoka ufanya campagne ili owa Komoro watsende harumwa ze voti zinu, mtukufu Said Hassan. Donc, ezidjoka udjiri ndini, donc, ngarudjuzisao, ezidjoka udjiri, mtukufu Said Hassan. Mwanama Said Ahmed Said Abdoulaye, tsidjwandza rihuzise le même mot mwanama Mohamed Abdoulaye ya zamba apvo, ezidjoka udjiri ndini, harumwa ze voti za 2024. Dites-nous. Ya nani, tsikandza nishilizizo kana, haina mndru wa siasa, yeka inge voti. Sontsi pia ngarandzo voti. Si swa sarende. Apvo ngamdjo mkana baraka. Sontsi pia ngarandzo voti. Sha ngarandzo voti ikao zihana mkontsi hayo. E voti mkontsi hayo nini? Pvaha mkontsi mine harumwa voti. Quatre piliers ya voti. Zo nne. Ya handeni nde peuple wakena nafasi. Watsunguwe e mndru wamwandzao. Wakena nafasi, wandru wa siasa wawaprépare. Parce que pvanu peuple ho voti, siso kani paro Said Abdoulaye apvo, Mohamed ngodjo ni voti. Apvo yetsi voti. Sha e voti ngotsunguwe e fikira nandzo nibali harumwa e masiwa ya Komoro, harumwa ubasa wa Komoro, hau nini, uke libre utsunguwe nde peuple. Ya pvili, les institutions ikao yo uréguler ze vote. Yaani Cour suprême, Cour constitutionnelle, e CENI, tout wao ndo pango ze vote. E ya raru nde le jeshi ikao wo ndo wako hifadhwi eze vote zende amani. E ya nne nde ze ntsi za kipvondze, ko udja wangalia, paro ma observateurs internationaux, watoze kosaka ze vote zipviri ndo au zipviri nayi. Ezi djiriwo Komori ndazi. Harumwa ze vote zinu, e peuple wasasanyiwa hata katsaka na droit. Hotso manifester, hotso rongowa, haitsoka wontsi, mpaka nde suku arbitre Azali yandzo ya wandru warongowe, apvo ngamdjo urongowa, sha limité. Mndru djoka candidat. Mndru djoka candidat kana udjo rongowa. Parce que yo nde terrain de combat yahahe. Yo nde motsi keitsi. Ya pvili les institutions. Yaani, yo nde Cour suprême, yo nde ze CENI, hazihantsi namna, wao ndo wafanya sharia yahe candidat, hazifanya namna yahe, imagine mpira, mwanama Mohamed Abdou, ikao, Said Hassan, relewane, ngapvo match ya Vuvuni na Bwanambwani. Mathalan, midji mili. E arbitre, ritsungwa Mvuvuni. Arbitre de touche, wa Vuvuni. E fédération idjoka utoze kosa he match, wa Vuvuni. Baba wa Bwanambwani wadjokadje? Wadjo darume match iyo. Wadjo amba kana, inu tsi match. Inu match ya Vuvuni. Apvo wa Vuvuni na watsi ya Vuvuni wadje ware, wa Vuvuni na wa Vuvuni. Yaani, ze ndrongoo pia Azali hadjihantsi. Eka Bwanambwani wamba wapvehe ma arbitre wende kwadja wapveha yo, tsi problème wa Vuvuni. Imara, mwana Said Hassan. Pvanu kabla he ma arbitre, ngapvo fédération. Parce que pvanu mndru djo shindwa sur table. Wodjo tabi kume mla kaze bizila, zila pia hors-jeu. We éliminé sur table. E fédération, iyo ya Vuvuni ndruvu. Wa Vuvuni, wahantsi sharia sha kihao. Ka candidat, yandzo tsike mzungu. Na pvanu, mengoni mwa ujinga ilo na Afrika. Ilo na Afrika. Nde problème ya nationalité. Enda ngaliye, mwana Said Hassan. Impact yadjiri. Wakati Hamasi warema wana wa Israeli. Haina ntsi ya ki Occident. Wende wasujudi. Wa Angleterre, wa Marekani, wa Farantsa, wa Allemagne, kapvatsi pays puissant occidental ya tsuwe. Za baridi, pvala wala ndo wana hawo, waziri wa handa Farantsa wo ndawo, ministre affaires étrangères Marekani wo ndawo, wo nda trende nda djuwa, Angleterre, pia, wo ndo wana hawo. Kwadjwa so linda babi. Amazono bokana, ze binationaux, na zisaidiye. Tsidjo djibiwa, mwana Said Hassan. None wana wa Komoro, wabasauhe hunu manga, wabasauhe Komoro. Haini wandzo wende Komoro, eka ngena nationalité française, pourquoi pas, tso intervenir, yake dhwamana. Pvanu, e waziri wa handa, ulo ana Angleterre, wala Muhindi, uzukuzi djuwo. Wala Muhindi. Sha, ngena nationalité ya Shingereza. Halafu Komoro, no, no, no. Haini ndo na towe. Parce que Azali nge muhara, ukana, wana wazado manga, wala ngwaona ba unafasi ya pvapvi, watsuri. Donc, hafanye arbitre e sharia shahahe. E majeshi wo wahahe. Sha yo, wo, so tseno kaitsi djukiri maudu wende wa kandongo wadjo favoriser ye ila ntsi, harantsi ze intérêts za he ntsi, no, comme, ngwambo, Rusnaki ngusaidio Inde, ngusaidio Angleterre. Tsi kauzi remi, ye débat yo, tsi Amazono habo kana, yo kindwa dingoni, yo kindwa dingoni, ho mdru wangalia mwanadamu ha nationalité. Mwanadamu yo wangalio ha rentabilité. Qu'est-ce qui peut nous apporter lui ? Eka ye Mhindi, eka ye Mzungu, eka ye Mdachi, e ngudjo ribali. Abo c'est un faux débat, kedja ladhimu ke, kedja kilo bidi ke. Itsi harumwa constitution hatru, ze ntsi za Afrika wakanizo wazitowa. Donc, mazono mboka. Est-ce que nge tosha ze argument izo, yokaya leo, mrenga position, boycotter les élections, kawe jumlikanishwa ba, yokaya, mwende mwatowa Azali Assoumani, Imarango, imarango. Kwenye député, E terme ya boycott, ishi ya rango. Pvanu makalima yanu nga muhimu. Parce que haina kalima, yona maana hayo. Karidjamba ka ngari boycott vote. Si. Mimi, Comores Alternative, karidjamba ka ngari boycott vote. Ngariziwa Azali yatsifanyise ze vote. C'est la même chose. Tsi sawa. O boycott, apvo na mtsende. No, no, no. Karina uhenda. Yetsi ndo zidjo udjiri. Yetsi ndo zidjo udjiri. Zidjo udjiri ndezi. Ay, voilà, apva pvaha mdjo. Apva pvaha mdjo pvio pvana Masud Hassani. Parce que pvanu, ile baya iliyo, mi, sisi kasi. Ako wendji kwa amini, wote wori yo kaya ngamdjo dubo pareni mzieze. Ino ngambe kaka tuko dubo pareni. Alors, hira mdjo udjiri. Ino ngambe kaka tuko so pareni. Izo mazo nuhambi ukana, izo nazo nuhambi. Opposition, ngona stratégie mbili. Rabi, tukufu abo. Stratégie handani ngapvo wandru wamboka ngwendo harumwa ze voti. Si wasaya karina walapviza. Parce que, yo woni. Madame ngasi wendji. Na hetsi wao. Imara yangu, imara yangu, imara yangu, mwana Masud. Yo, na rotsi zabari, buko ino opposition. J'ai l'impression ngasi clair, ngandjo rushiliye, no, no, no. Izo zidjo udjiri. Apvo nga mdjo, ze voti, zidjo udjiri. Imara yangu, imara yangu, imara yangu. Ngapvo wandru, kamera ze image ngazidjo baki. Ngapvo wandru wambokana, wowo, wendo harumwa ze voti, parce que ngono ka ngwadjo shinda Azali harumwa voti. Ngwadjo tsaha sécurisation, ngwadjo tsaha djau, tsimwambia nika voti ndrongo nne. Ngapvo peuple, ngapvo institution, ngapvo le jeshi, ngapvo instance internationale. Zo nne, kapvatsi ndzima, lona garantie ka ngasi nazo. Na pvanu ha, ini combat politique. Harumwa nkodo ya siasa, e timing yahe adversaire, tsi ndiyo rendesao. Sisi ngarandzo ritowe Azali. Qu'il y ait élection ou non, katsi concerne sisi hata. Je serai lewa. Iyo katsi concerne. Donc, izo nazo nambokana, izo nazo nambokana. Ngarandzo ridjuwe enga mdjo ufanya no mwendini, ili mzeze voti. Ay, marango, marango. Apvo mdjo. Tsombokana, wa wandzo ze voti. Karina walapviza, ngariomba Mungu. Na mi ngamshukuriyo, wala watsanganyiha pvadzima. Miongoni mwa Mwinyi na Endeni, ngamshukuriyo, watsanganyiha pvadzima, wafanya, wadai ze haki zao pvadzima. Na wendele. Kawatsina ngide bwabo. Na amwashukuriyo, yo ndrongo ndjema. Sisi pvatsu, si ritswandza ze voti, si ritswandza ze voti. Rilo pvadzima. Harumwa Front Commun. Rilo pvadzima ratrendeza Mohamed Ali Soilihi. Harumwa siasa ka ngarendao. Katsufanya voti, sha ngarandzo ritowe Azali. Halafu wanu warusiso ka, yapvo ngamdjo ufanya. Ah oui. Ani, ndjaparo na wandru wenda harumwa nkodo. Mimi Said Abdillahi, ngamina maha 53. Na mitsono nkodo zindji. Ndjaparo na wenda harumwa télé, ngaritsoka watake Gaza, yapvo jeshi ngudjo enda pvala, dja, no. Izo karina mwambiani. Apvo rimwambiani, rimwambia Azali ka, pvala wala ngwadjo ufanya djau, au ngwadjo usisa djau. C'est ça. Yapvo, apvo, ngaritsoka. Tsoka ya kamtsina zo hamba. Hapvo ngwadjo uvirile yapvo kaya mndru kaveze a dévoiler mwana msaidia. Parce que Wakomori wendji wao. Pvanu, amini théorie yo kaya, ngamdjo shinda mziye ze voti. Eba, angalia, mdjo, pvala tso wambia hadisi. Parce que nge mkana ushinda mzifanye, mdjo kazi mzifanya hapva. C'est ça. Pourquoi mlini? C'est ça, amwambia hadisi, kana baraka. Le service de renseignement égyptien wapveha message harumwa sirikali ya Israël. Ka Hamas ngwafanyao djau, ndrongo za grave. Wala bayi, wao ngariwadjuwao, wo kwatsina ndrongo, wadjoka wamba. Unu zadjiri hau. Bahi madzitswa. Eka wanu ngwaona ndrongo ka, usiwa hatru karidjo rema, wala kwana wahi wareme tsena. Ngwadjoka daka ni daka, kwana urema tsena. Donc, mbapvi utsi kena harara. Karina uhambia. Za izo ndjuwa karitsu boycott. Apvo mazonelezi. Ebo, karitsu boycott, ngaridjo fanya Azali 2024, kena hwenda naye. Apvo zihiza. Mwana Maseda, Maseda Bilal. Uharaya wa redétailler, wa ngamwelewa ye raisonnement namna djao. Sha ngoriniko gara pvanu ka mwana Maseda Bilal. Le mois de février, parce que deuxième tour ndio février, après les élections. Ngaridjo honana, udje urambiye ukaya zindru zina mwambia nuka ze voti kazila kazina henda. Ani izo ndjo hambia mimi, mwana Maseda Abdillah. Mwana Maseda Sana. Izo ndjo hambia mimi ukaya. Izo ndjo hambia. Mndru hudja, mndru hudja, mndru hipara. Tsi février. Le 1er avril, ule usiku wamba kana, wazungu wamba kana, les jours des mensonges, djao. Des poissons d'avril. Le 1er avril, et puis le 2, mndru nipara pvanu. Eka ngami hunu, parce que ngamdjoka Komoro, haraka. Yani, djoko djiri ngodjo nda Komoro wewe? Ngamdjoka Komoro, inshallah. Ngamdjoka Komoro. Sha mwandzo namba ka le 2 avril. Amedi hudja Komoro nadi, hau mdje mse Komoro. Mdje mwone, hau mke Komoro mweze voti. Mdje mwone. Badika, sa mono ka, zaye eka kudjashinda waliona. Wone le kaburi mdru tso efilme ka, wone ola mze ola. Saidi. Wone ola mze ola, yakarambia hula ne mvwavwa yahahe, tsola rimdzihi pvanu. Apvo bahi, mimi, ani, bale pvanu, ngapvo ndrongo wandru watsuelewa. Ngapvo wandru wahentsu kana pvanu, ngaridjo ka ulinda, Azali ya dicté, pvanu lazima riwane, na mlazima riwane, halafu rimshinde. Apvo rimdende daba, na pvo etsi daba. Sino kadjodjo rishinda hata leo. Ngena akili zahe. Sha sisi pvatsi rimrambua. Rono kana, karina udjo henda, harumwa terrain, e adversaire ya idécidé, na date ya idécidé. Non, yo tsi ndiyo hori liyo. Halafu, iyo niyombao sisi wasaya. Hususwan sisi harumwa opposition. Uka, wananyasi wendo harumwa ze voti, na wamdjipange ndro, rambuyane. Esele. Baka sisi ridja, hayini udjo kao kote, e bahari ngedjo mbaliya. Tso wandru wa Firauna. C'est une menace ? Non, non. Ah, si. Non, non, non. Si. Kamdjo watsanganya ne, Non, non, non. Karitsu watsanganya. Si wandru wadzima, si opposition. Ngarikubaliyo stratégie mbili. Ngapvo wendo harumwa voti, ngapvo watso harumwa ze voti. Singwa mbuka na mweshelebe wa, wakati udjo hudja no wadjoke kote ila wa. Ah, ridjoka kote hula. Wakati ze voti. Kote ndahu, ndo Azali. Au ndo ze voti. Ndo Azali. Ndo Azali. Ndo Azali. Clair. Ndo Azali. Ndo Azali. Sha hunu, wandru wahatru, wendo, ne mana baka nda rambulane, wendo harumwa ze voti, riona rambulane. Eshele. Mi tsika handza urongozo wananyu ho. Wahe opposition, wendao harumwa ze voti. Parce que wo ngwao harumwa mbapvi ndo pvadzima, bahi. Nde mana pvoko, ngilazimu wadjibu, hizo wo wambao. Wo ngwaonao ukaya, ngwao harumwa opposition, e nkodo inu yandisa randzi 2019, kwatsu shinda wakabili, e muhuu wa daula Azali Assoumani, washindana naye, au wawana naye. Ngwaonao pvanu pvadzima bahi, ho shinda wawane na Azali Assoumani, ndo harumwa ze voti zinu. Kwatsu wona shawiri nyindrwadji. Donc, yo nde mana pvoko ngilazimu uwadjibu yapvo. E wandru watsu wona shawiri. Eka tsi nde ze voti zinu, zahe le 14 janvier. Imdjo wambia. Parce que kwatsu wona shawiri, eka tsi nda hinu. Ah, pvanu ngamwelewe analyse iyo. Kawarangu 2019. Sha pvanu ngawanisa 2016. 2016, wandru warambwa ukana ze voti, zipvo ha Mohamed Ali Soilihi. Waka opposition. 2019, référendum, pvaka wandru waka contre. Wawana e constitution ila itsivotewa. Wende wamba ukana non, sha pvanu ngapvo voti narende. Bare henda, ngaridjo wana. Na pvo eshele, ba mweshele kalima yambo usiku uwo, ngapvo yakana pistolet na bali ndraru. She pistolet pvese ila kaya madji. Mana bali kedja paro roha, kapvatsi mndru yafumwa. Sha izo zika menace. Ka ngarenda harumwa ze voti, na katsi pvohwa. Mi na bali ndraru. Sisi karitsina bali ndraru. Ngizo kume. Ngizunga. Sisi karitsina bali ndraru. Ngizunga. Ai, wandzo, nize na, bali muhimu waho wandzo djuwe ze bali lo nizo za baridi. Ama zo namba ka karitsina bali ndraru. Sha ngasina bali za utowa yezi ya Azali no wandru wahahe. Apvo mazo namba ukana, wao wamba ukana, narende harumwa ze voti. Wende. Watsu wona shawiri. Wende, wende usiku wo, 2019 wende. Leo, leo. Ah, apvo mambo, 2019 wende. Warambulana. Yende za kweli. Parce que mana avantage ya siasa. Wandru rambulana. Wandru djoka wola. Wandru rambulana. Donc, harumwao, wamba ukana, e mndru woyi, mana pvanu, ngadzorele wane Azali. Kutsukiriwa ndziya harumwa. Azali, Azali. Azali yeka resa voti. Hafanya déclaration ajao. Hamba, ngatsorenga, ba pvanu, izini ziumbwa, l'Autriche. Iyo nde kudra yahahe ya l'Autriche voti. Donc, wapvohwa, kwadjashinda. Donc, mi ngamwambo ukana, wandru watsona solution. Tout à fait. Eka tsi nde voti. Ngamwandzo mwende ba inde solution mwenao. D'accord, namwifanye sérieux. Namwipange ndro. Na mtsanganyihe. Parce que Wakomori ngwamwangalioni, Wakomori ngwamwangalioni ukana, hayi, nde solution, candidat 20 wa opposition. Hau candidat 10, apvo itsi solution. Mana pvanu, Wakomori ngwarangaliyao, e majeshi walo Wakomori ngwarangaliyao. Wakomori piya ngwadjuwa ukana Azali kana uvotewa. Sha ngudjo renga. Inde, yaani, kapvatsi mwana Mkomori utsodjuwa izo ka Azali kadjaparo votewa, sha yetso renga ze voti. Madama ridjihantsi ukana, haimilioni mzungu, leo rirambwa ukana, e mzungu katsi ndaye, sha pvale mzungu, wala ndasi wasi radjitiya, wala na shetwani radjitiya, wendje ne mzungu, katsina, bo majeshi wa Komoro, wala katsina mzungu, haini ulo na bunduki ya zidi bali ndraru, zitso za madji. Mana zila za kandaru zila, zila zika za madji. Sha zina, ngaina réel, na mrenge ntsi, hau, na mlinde rirenge, rimuwazani, ndayi na Azali. Apvo seka tuone zurenda. Watukufu, ka ngamrudungao harumwa chaîne Libre des Comores, mwambiani uka ngasi na sile manya Said Abdillah, uka ngamwona we namna ya ndaule djexprimer, ungoneso ukaya ngwao contre ze voti na ngwadjo ziya ze voti izo, ngamdjo kama zahidi mdje mwone, est-ce que ngam amini namna mwananyasi mtukufu Said Abdillah ya avancer, uka c'est vrai ze voti kazina hwenda, hau ngamwona ukaya, amada namna ze commentaires zidja ukaya, wananyasi ngwahadayao wa Komori, sha kapvanu fanya ndrongo, ngamdjo donner point de vue yanyu, ngamdjo donner, mwana Mohamed Abdou ngudjo na urenga ze réactions zanyu, mwisoni yafanye ya analyse. Mwana Said Ahmed Said Abdillah, c'est surtout wananyanyu opposition, uka ngwao pour les élections, wenda harumwa ze voti ndo affronter Azali Assoumani, ngwamwakiza wenu ukaya, ngamtsahao mwamenyeleye ye bahati yahao, no ndo uka wadébarrasser muhadja ula Azali Assoumani au pouvoir, y compris Maître Mahamoud na Youssouf Mohamed Boino, uka ngwao harumwa campagne, ngwafanyao tour harumwa Europa, wono namna ye accueil ya Youssouf Mohamed Boino yahadja ne accueil ya Maître Mahamoud. Utsotsaho urépondre namna djo wananyanyu opposition wamwakiza wenu uka ngamwamenyeleyao ye bahati uka watowe Azali Assoumani harumwa shehiri. Yaani, tsidjoomba haina dhwamana wa kisiasa yatsirenge prétexte wananya uka wala ndo waka frein. Ende mana ramba ukana zi stratégie ngizo mbili. Sha narambulane, ritsilapvizane, ritsirwariliane. Feti malapvizo. Apvo ngamdjo. Mimi handani ngamshukuriyo, leo Youssouf Mohamed Boino na Mahamoud, wadje hunu. Wadje hunu, mana dhwamana wahe front nge hunu. Apvo lazima wadje wahadisi, wa confirme ze stratégie za meno ne chef. Chef nge hunu, apvo lazima wadje hunu. Sontsi pia, yonese ila unité yahatru, uzima ya Front Commun. Yo ngo muhimu. Na sisi ngarishukuriyao, uka, sebala, djana ujuzi, djuwa waonesa officiel e position yahawo, yahusu, yeka carton d'armes ze vote. Sauf que ngapvo parti wamba ngwenda harumwa primaire ngo, ngamdjo. Maître Fahmi adji prononcer. Pvanu, indi mana randzo risomesane. Pvanu ni siasa. Pvanu, eka mwandzo pvake démocratie harumwa entsi, eka harumwa ze parti zahatru kapvatsi démocratie. Ngandzo uri pvake haki harumwa entsi, no mkontsi zahatru zo ndani, zaheze parti zahatru kapvatsi haki. E démocratie ndo ka, e parti, haina parti. Même de Front Commun. Même de Juwa, ainsi de suite. Ngwaona peuple, ngwaona ma partisans, wa désigner mazefu. Wala kwadjadjiya ntsi bada, wala tsungulwa. Eka mazefu watsungulwa, yapvo haina décision zarengwa ni shefu, e ma militants, ils sont censés waisuive, hau warohe, harumwa ila parti. Yo nde règle ya kiparti, ya kidémocratie. C'est pas le cas he Juwa, ngarona sa yo. Apvo iyo tsi Juwa. Alors, iyo mbese iyo gori, hau iyo mvua, sha tsi Juwa. Non, non, e secrétaire général wahe Juwa harongowa, wafanya congrès, yo nde kidémocratie. Mana pvanu, ishiya mwana Maseda sana. Pvanu ngarilelao. Eka leo mathalani, ngawo harumwa parti. Haini sababu shefu udjofanya ndrongo, itso djo djibiwa ni zongo djo mana. Apvo, paka ndawe, apvo ça ne va pas. Il a dit, iyo dictature partout. Izo zirihundru harumwa G10. E G10, mana ya tsambali ya leo mbili ya gauche à droite, ndo ka, pvaka wandru wakahandza voti, e bureau irengwa ni wandru watsuka handza voti, wana wamenye, watsambali, parce que wao, itsi nizo wandzao. Ani, pvanu ngapvo wandru wandzo démocratie, sha démocratie hizo wo wandzao. Na yo tsi démocratie, yo dictature masquée. Sisi ngarandzo démocratie, ha parti watsunguwa ma leader wahao, ngwandzo ubadili mwendo wahe parti. Enda votewa, uimpose ze fikira zao. Ngaredjeyi wa opposition wananyanyu mwaccusé nu kanga mtsamu wamenyile ze voti, wa, ye shabaha yo ka wadjuwe watowe Azali Assoumani au pouvoir, y compris Mohamed Boina na Maître Mahamoud. Wao kwatsu wamenyelea. Wao ngwambo kana, ngareno mbio, parce que vote Komoro. C'est-à-dire, Azali ngudjo towa. Parce que sisi ze mbio zatru hindri. Ngarandzo rihentsi sirikali ya transition, idjo hantsi. Ya sa tsena, ya ne. Harumwa ze sirikali za ntsi wa mwana mseza. Ah, tsi nde sirikali za ndziani. Non, non, non. Tsi ndiho ndiyo mimi. Mimi tsuandza nentsi sirikali Farantsa, au Mwali, au tsina, edjo ka Komoro, edjo fanya hata sirikali ya Azali ritowe, eka ritowa, kadjo hantsi transition, e transition iyo ndo djo hantsi sharia sha nyumeni, iredjeze e base yahe accord de Fomboni, c'est-à-dire e tournante, parce que itolwa, na mimi ngamwamini ke tournante ika gage ya stabilité yahe ntsi, wananyasi wa Ndzuwani wahundre ze faida zahe tournante ya, tsi paka kaya Mndzuwani, Mndzuwani. Sha Wandzuwani wa organiser primaire, wahundre bahati, watsungue wa wamwandzao. Haini siwa yahundre bahati yahe. Rihamie she isiwa sha Ndzuwani, ha usikitifu, ngarandzao entsi ke stable. Bali tsi paka ke Abudu, ha Isufa, edjo ka Homadi, ha Wali, bora entsi ende usoni harumwa liberté. Iyo nde ze mbio zatru. Kartsi harumwa voti. Wala kartsi mengelea mdru wandzo nde harumwa candidature, harumwa izi ramba ukana, wazungu wamba mascarade électorale. Unu msadjadja wa voti. Yaani Azali ngwandzo, izo yandzao hindri, yahundre wandru wakubali ukana pvala pvadjiri voti. Yazirenge, me mwadjo ndo shemeze ntswabili kapvatsi tabu. Isa ni rono 2019, wakana ze bunduki, rono izo wakanizo, kazira bunduki za madji, waka rono isa kafukela bunduki ndo zikana pvali. Donc, kamtsu tamenyele Mwinyi Baraka na Non, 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 na non. Kiki, na wende, na wende, na wende, na wadjipange, sisi ngaridjipangao. Eka tsi undru fikira ndjema, ya unika mwanama Mwinyi Baraka, président Mwinyi Baraka, hau fulani, ngamdjo msaidia. Ba heka undru fikira ndjema, mana mimi ya mwandzo nipvire undru wadje, haraka raha naye, yansaidia, je suis preneur. Ngamdjo irenga. Naam, nyinyi, toujours naribaki harumwa actualité, na nde ze voti. Nyinyi, mwisa mdjidéclare uka kamna henda harumwa ze voti. Eba nge ladhimu ndo warudunga welewe ndro ila position yahanyu. Eba nyinyi shimtabishaoni, nde sharia shahe ze voti, au Azali lui-même, Azali en personne. Nde sharia au Azali. Eshimtabishaoni ndi ni mtsodjo henda harumwa ze voti. Nde sharia shahe ze voti, au Azali nde mtabishaoni. Tsi ndi Azali, ndo mkontsi yahe système yahe ze voti, ne ntsi wiyo. Donc, nde sharia shahe ze voti. Abo mdji. Parce que kila mdru ani Mungu anyongo na haro handza, haro handza ya. Marangu. Yo Komori da zamba. Ah, mdru djo la mo, balata ngapvo wambokana, madjakudi zima mdru. Zima mdru. Izo ngazambwao. Naam. Sha mwandzo nambokana. Sisi ngasina problème ndzima. Nde yezi inu. Parce que pvanu e problème inu. Donc, Azali. Ze institutions. Ze institutions zahantsiwa. Parce que pvanu tsombokana, e Cour constitutionnelle. Na ribaki harumwa ze voti. Abo mdjo, abo mdjo. Naam. E ze instances zahantsiwa, e code électoral, Azali ahantsi namna yahahe. Kartwitsa. E CENI ahantsi namna yahahe. E Cour suprême, e Cour constitutionnelle hayi supprimer, e Cour suprême, wandru wandru wapvo pe, yende wa désigner. C'est-à-dire, à sa merci. Donc, e namna zakantsi, yo baya. Ya pvili, ya pvili. E wandru piya hawafungu. Pvanu, ngapvo wandru wapvia ze conditions. Kapvatsi ndzima istehi. Même si ngapvo wambokana, ngapvo wandru wafungulwa. Wandru, emana tsufungwa Sambi na Salamindi. Radjo ona. Na yo tsi, ketsu suffisant. Ngandzo Cour suprême, ile changewa. E opposition wakena droit. Harumwa wandru wadjo ko trancher décision finale, harumwa ma juge d'arbitre, pvake wa opposition. Sha Azali anommé wandru wahahe, halafu apvo ndo djo ko corriger. Yo voti ndayi. Kidja heya. E loi électorale hatsofanya ne parti yahahe. Donc, yo tsi voti. Donc, tout le base est pourri. Donc, apvo sisi, ba, eka le gari liwolo, apvo tana ibada iwolo niwo, loso raye résistance kartsu yandza. Ye leo bo mwanama Saidi, kapvatsi djandro ngoyo, kwa mfikiri ukaya kapvatsi mkomori uzifikiri. Azali hatsuamba katsi candidat. Mdjo fanyadje? Mdjo henda harumwa ze voti? Kamna henda, parce que ze institutions ndizo wizo. Eka mathalani, amande zambwao, apvehe mwana. Eze institutions zila wizo, apvo ngu fisele. Ile mana ka, e sirikali ini ngandzo ilawe, pvadje transition. Riketsi, ndasi wa Komori rilekeze constitution na instance zinu za voti, ngerifanye voti. Pvanu ngapvo wandru wamba ka, sha pvanu ngapvo voti le 14 janvier. No ntsi ndiho rilio. Pvanu ritsahe mndru. Ngapvo wandru walisa 2019 au 2016 wana na Azali. Kwadjashinda. Sisi romo hudja mbapvi. Sha ngarombo ukana, rihundru fayi, eza ba, zadjiri ndi, pvanu ngamwandzo nambe mwana Masaid Hassan. E problème rilo nayo sisi hunu ndi. Ngasina front de chef. Kidja rekreha. Ngasina, imara yangu hapvo mdjo. Ngasina front de chef, ani, mtsanganyiho yahe mazefu. She masoroda kwadjatsanganyiwa. Ngandzo ripveze ritsanganye. Parce que pvanu, leo, eka Comores Alternative ngasina mamilita wayili, mathalani Comores, wayili. UPDC ngayina mamilita ntsanu, hau 20, hau 100. Sha wayili wa Comores Alternative, na 20 wa UPDC, na wadjulane. Mana karenda harumwa nkodo, siasa inu nkodo. Na hari ya nkodo, d'abord, eka wandru ngondo harumwa nkodo, ngapvo ndrongoo ndraru. Lazima wandru wakenizo, nge wandru wadjuwe kamba ngasi prêt. Alhamdulillah, ize mbili, ngasi prêt, nizo, yabaki ndzima. Ngapvo le moyen, la stratégie, et les hommes. Et les hommes, pvo ntsi dju, ngaripangao. Eze moyens za mettre en place, e stratégie za zirihantsi, aba, wanadamu ngaridjo watsanganya, ngaridjo towa Azali tsi alabu shaba. Mwana Masaid Ahmed Said Abdallah, udjo répondre dje, parce que kingari hadisi yo, ndasi na wandru, hama ndawe, namna yinu, hors caméra, warambia uka wakati, ils ont du mal à comprendre que ye parti Juwa ne, ye MPDC ya Mamadou ne ya Mwinyi Baraka, nge wakamba kweli, wadjuka watowa Azali Assoumani, omdjoni udjuko sibonze. Kwatsu amini ka, il y aura une solution udjo. Wandru ka ngwatukiwa ne zinu, udjo tsera urépondre namna. Sha wo wandru watsuelewe, namna Komori yakantsi, ha voti. Pvanu. Tsi voti. Harumwa mbwana inu, dès le début, wamba, tsi nde harumwa ze voti. Pvanu. Nge wandru wanu kweli wakamba, kweli. Azali Assoumani adjuka sibonze, Azali Assoumani djadja. Sha pvanu. Wandru wandani udwa sa. Pvanu, aujourd'hui, rikautsaha ndrongoo ndraru. Tsamba kazi mbili rizihundru. Rikautsaha ndrongoo ndraru, unité de chef, wake chef mdzima. Ngapvo wamwandzao, ngapvo wamwengao, sha rimudu, paro Mohamed Ali Soilihi. Ngapvo wamwandzao. Kahapara wandru watsina harumwa ze voti na wandru kwadja mshiliya. Si ngari mshiliyao. C'est l'essentiel. Ani, pvanu, haina pvahanu, haini sawa pvahu wa maele, pvotsona kapvapviti ho pvontsi. Zo kazilawa. Paro piha pvapvi, mwana Masaid Hassan, mi upiha. Pvanu si rilola, sha, mi upiha. Baka mpa huo, pvotso tamba pve maele. Donc, yo kena ulawa, kapvake wandru. Wanu wenda wende mbapvi ya travotsi. Mbapvi ya travotsi. Donc, iyo, katsu walaumu. Sha mba zo namba ukana, sisi, ngari suivant un chef. Déjà, unité de chef, ndiyo acquis. Unité de stratégie, ndiyo acquis. La preuve en est que, dimanche, maudu, ngapvo grand meeting à Marseille, ikao, ngarongoa Mungu wa Komoro wadjo henda, mazefu. C'est pour dire quoi ? Ye meeting à Marseille, avec quel résultat ? Quel objectif ? Et quel objectif ? Ye meeting à Marseille. Oui, oui, oui. D'abord, pour vous dire qu'on est unis. Angandzo mwene ka, bali etabu hanyu. Sa ngo kana kati pvadzima, ngasi pvadzima. Si, mwana ukakamtsi ini, mwana. Si d'abord ndo pvadzima. Pvanu, angalia, ngamdjo hambia hadisi mwana Mohamed Abdou, uka. Mimi tsiparwa. Ha? Bala wa udjua Maître Mahamoud? Tsamba oui, mi udjua. Wala porte-parole ya Front Commun. Hayi, wala ngondo candidat, na pvanu ngwonana na ambassade wa Iran, pvanu djau. Ani, tsamba, bo mwana. Ngodjo latso wakati waho bure. Parce que, si, mi ngamina chef. Arme chef, si ma lieutenant, e chef, wafanya confiance he chef. Maître Mahamoud, il est fidèle. Karina tsina ukubali unambie ushi ni amini. Donc, kayiri wambia mndru wa djina. Parce que ilizo, ani wa Komoro hanzi. Nde mana yadja hunu, ili yadja oneso wandru kaya, pvanu, izo nda ntsi candidat, ntso nda candidat, mi Maître Mahamoud. Nde mana yadja hunu. Udjo rongoa maudu. Elewa? Sha mwandzo nomba ukana, mi ngamdjibiwa. Wo wahadja hunu, wo madhwamana wa siasa. Contrairement izo, ndo djina wamba, wo madhwamana wa siasa. C'est le dernier, c'est le dernier source loni zonga, wadjo kudja hunu wa opposition, wadje wambe sisi ngaridjo harumwa ze voti. Harumwa ze voti. Abo ila message. Ila message mo ka nganyi nwi. Sha Wakomori ngwadjuwao, Wakomori ngwadjuwao opposition wendo harimwa voti, na opposition tswendo harimwa voti. Sisi karitsuhenda. Mwaruto ka pvadzima kana stratégie mbili. Utsiwaze ukana, ishiya mwana, si, si, Nabi Daudu, ambe wana hayo kana, فادخلوا من أبواب متفرقة. Na mdji harimwa miwango différent. Yo stratégie. Ngambiro hula, si ngaripviro hunu. Eka tsanyoha hula, hunu kapvatsi. Kana udjo kari mwa wili. Parce que mwe hende ula Azali Assoumani, Hamada namna risambao, kudjudju irenga maudu ya irumie argument, ukaya, hahundru ze voti, parce que nyinyi wendji wahanyu mboycotté mmenyolo wa nyanyanyi kwadjenda. Djena mna yaru, ya zirumia ndo, mwamba zirumia ndo. Mwana masa, Said Hassan, bana kudjenelewa. Karali. Tsiwambo ukana, sisi ngarendo mbio, ze voti kazina ukaya. Ngapvo wamba ngedjo kaya. Tsiwambo ukana avril. Zambari mana namba avril. Bala, wana be a date avril, ngapvo, wani, kutsaho tawe, maulu kaze voti zipviri, tsudjo dja tsuambe kama na masenda, masenda. Non, non, non. Non, non, parce que zambari ndi. E janvier, e date keno ustehilwa rangu, e janvier yinu. Ewa. Ngapvadjo ufanya changement. Bon. Tu verras, tu me diras. Sha mwandzo nombo ukana. Apvo tsurenge espace. C'est dans, mais nge beaucoup en avance. Non, non, non. Apvo. Le notila wa leo, na non, non, non. Apvo tsolinda, tsolinda uone. Tsolinda. Halafu mwandzo nombo ukana, acho parana. Urombo Mungu rikena muo. Parce que, mi, aradjo rume. Na ngaridjo ruma, inshallah, taala ngaraminiyo. Donc, mwandzo nombo ukana. Sha utsi pousse, surtout nyi ma journaliste. Mtsi pousse, haina mdru djo pvani, yalapize mwanya ya udarma ze voti. Yo stratégie mbili. Non, non. Haina, ngasi pvadzima, ngari konyo ndzima. Kuna hata waru ngasi mwana mshu atutso ipvanu, hamba ntse Hassan nguno sokaya. Franchement, vous allez faire quoi ? Harumwa ze élections. C'est ça, yo tsi ndasi, Wakomori wadjuzi. Ndizo bahi hondjeze suala, ngapvo pvanu waonesa ukaya, wakati he kampanye. Eka mdjo kufanyadje, nyi mwandzo, mdjo kafanya kampanye, wandru watsende harumwa ze voti, na nyi mdjo kafanya kampanye, na mrivoti, na mrivoti, na mrivoti. Donc, bon, yes, pvale ngamwelewa, ngamwelewani, ngamwelewa ze mbio zanyu pia, mtowe siri ya he tactique. Non, non. Azali yadjo djo urenga, yadja rangamize. Non, non, non. Non, non, non. Wakomori ngwalindo résultat. Wakomori ngwalindo résultat. Ngariwambe ukana, ngasina, katsumana na wanyasi wandzo wende harumwa ze voti. Parce que pvale tabu ndiyo. Karina udjo kausana rofumulana, na sisi ngasi pvadzima. Adui wahatru ye mdzima, yo paro Azali Assoumani, lazima yalawe. Ne ezi yahahe. Ngariwarambo, na pvale ngamdjuwao. Ka pvale, tabu ya harumwa yezi inu. Azali, e solution ya proposé, yarohe dans le pire. Zabari ndi, ani, ye hadjo djibiwa, akarwa haulwawa. Parce que omsadjadja yadjiri pvontsi dju. Ze sociétés d'État za faillite pia. Kapvatsi mba indru yabaki, donc, katsina issue de sortie. Ndjelewa mwana masala. Amba Azali hadjo djibiwa. Hadjo djibiwa horo hapvala, havuro mndru hatrilwa pvahanu halaziwa. C'est-à-dire que c'est la solution du pire. Parce que violence, des violences. Des violences. Yo ni yatsahao. Pvanu ngwandzo riwaswili ya Soudan. Parce que pvanu, il faut voir. Pvanu haini saya, wabaya miwango. Tsoka wontsi, lazima wandru wabuwe zindrwadji. Na iyo ndiyo yatsahao. Donc, wandru wamwambia ukana ngarindo harumwa voti. Na wende, sha sisi runu ka pvanu hadaya pia, parce que ze instances ya organiser ze voti, izo za hayeshe, na sisi karitsu yandza namna iyo. Ngandzo Wakomori wakina nafasi, watsungue mdru wahawo, e sharia iruhusu, haina mwana Mkomori, yende candidat, pvatsina, ndini, wazungu wamba ke inclusive. C'est exclusif. Donc, ze voti zinu ketsi inclusive. Halafu, wandru wafungwa pia, kwadjafungulwa, ani, izo pia ngazo badili. Apvo lazima raye, ze institutions, lazima zilawe, ngerambe ndrongo za voti. Après, mettre pia dans l'ordre. Yo djutsa u répondre, dje sondage, i, kawe, ilawa, ze, ngedjo kilisha, she isa lawa, unisuka nge, Mwinyi Baraka nge favori, harumwa ze élections, udjutsa u répondre namna dje, mwana msenda, msenda. Tuna hama utsehe. Parce que utsehe udjibiwa ka. Non, non. Bali natseha. Pvanu, ngudjuka, sasa siasa rangu hale. Halafu, les dernières élections na participé, les députés za Bambao, za juzi. Parce que, na pvo sisi rika wandru wa Azali, wakati uwo, rika mouvance. Donc, rika hantsi ka hena heli. Hein ? Ani, Wandzuwani wamba nyombe keli nyombe. Ani, entre nous, on va pas se manger. Bahi, ngamfanya campagne Mvuni, ngapvo chaîne paro BRTV, hula Mvuni, wafanya rassemblement ya makandida pia, si makandida wale wa Bambao, rende rakentsi ndini. Halafu ngapvo mwanama, promotion au lycée, Mvuni, hanambia ka ustadh ndzo. Wala mapesa ula, tsa swafi. Tsamba dje. Amba amwambio. Wewe ndo wane, wewe ndo dernier. Maulida ngudjo enda dès premier tour. Halafu, e assemblée iyo, wale rakadja vote, wakasala makampanye. E assemblée, idjoka hudja apvo, président, yo paro Mustadrani. Vice-président, yo paro Bako. E kazi ino ngena mwata ba, yakaunambia nge Mvuni. Kangu ngurangalia Mungu. Amba, e kazi ino ngozo Mustadrani kedja djiri. Nuka ndrongo zontsi na babo mi mna haramu. Wati mle babao? Tout exactly zadjiri. Ezadjiri apvaha hindri. Heli zapangwa. Ze voti zinu namna zapangwa, mana tsi handizo, nuka. Ohantsi ukana, Azali ngudjo enda premier tour. Edjo enda deuxième position, yo paro Abdou Soefo. E troisième position, nde candidat wa Front. Front commun. Na wakati, wakati iyo hata kadjaka mdjoka nda candidat Front, mi tsika wambilwa. E wane, Mwinyi ngudjo enda quatrième position. Inde namna wafanya e plan yahawo. Halafu nde mana tseka, yetsi nde plan ya Azali. Ibari isa hafanya ze voti, isa ngudjo. Sisi katsuvumbwe place, sisi katsuvumbwe opinion, ina wa Komori wadjibu. Mais c'est, non, mais attends, attends, donc c'est ça. C'est pas une bonne nouvelle. Non, mais quelle bonne nouvelle ? Quelle opinion ? Quel sondage ? Quelle base ? Parce que ngapvo base mathématique, ils ont des sondages. Ngapvo instance, zifanya sondage za kweli. Nasi, tsudja urenga wandru 50 watsudjini wamba ka Mwinyi Baraka. Apvo, ikodo wa répondre. Oui, juste une base de sondage. Mais nous, on est sur le majorité. Voilà, voilà. Ils ont, nous avons ukana, sont ukana, vote, donc, des peuples, des institutions, des peuples, des institutions, des jeshi, à l'instance internationale. Ngudjo 2002. Kutsudjibu ka, imara ngo mwambi. Imara ngo, ngudjo 2002. Imara ngo, c'est ça. 2002. Mradabi, Mwenyezi Mungu nawarehemu, djo wazee watru pia, na Said Ali Kamali wa boycott. Ngudjo résultat, yatola Ngazidja, ya validé ni instance internationale, armée ze vote za Azali, 2002. À la Grande Comore, Azali, il a eu 100%. J'ai le sentiment ngawe contre Mwinyi Baraka Mungu tabihu. Non, au contraire, tsidjo djibiwa. Non, non, non. Bon, argument. Non, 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 tsidjo djibiwa ka Mwinyi Baraka haka la place d'Azali. Pourquoi pas ? Wombe opposition, eka hunda, enda hunda, tsidjo djibiwa Mwinyi Baraka na Azali. Tsidjo djibiwa ka Mwinyi Baraka nge favori, hatsina. Ah, ka nge favori, c'est bien. Bon, sha mazono mokana, en 2002. Ze instances internationales, wakubali, wa validé, wa prononcé, à la Grande Comore, 100%, Anjouan, 100%. Izo instances. Est-ce que, voilà, c'est justement le international, est-ce que ketsu changer avis, yo ni sokaya, ngena dhwimu yo, holiho, ripare wa, rambia wandru wa boycott wa tsena rama ze vote, au rizi ze vote sireo, yo leo Mwinyi Baraka nge favori, na rimwangarie, rimsaidie. Non, non. Parce que objectif ndzima, kuzamba ndo pvanu, ah, oui. Sha yo pronostic. Olewa, mi tsufanya siasa pronostic. Mimi, eka tsika udjo kana. Ça compte. Non, attends. Non, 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 oui. Mais mimi, eka tsika udjo kana. Inu ndzia ni bali yao. Ketsuna mene nulle part. Tsidjo ngara mdzima. Nenda harumwa ze vote. Bana bila, mwana mamu wangu, mze wangu, mze Sula Abdulbaki. Ngondo candidat. Mze Sule, tsidjo na baka bo mze Sule. Wende mwanama, ngamna soutenir. Sha ngamono ka izini nenda ombionizo, ngamzamini, ka ngedjo henda haraka ne zahe. Parce que zahe nga confiance, uaminifu wahe ze vote, wangu dju, keitsi. C'est quoi tu as suivi ? Bani mtu ona ka wo wadjinga, non, pour moi, c'est un problème de conviction. Mimi suku nakawambila ne mwanama Mvuni. Nga Bambao. Tsimwamba ka kurantsi ba, ngaridjo wana, ngaridjo fanya zidjiri. Parce que wakati ula tsikana djoto na ndini fidjo, tsika wamini ka ambeshe wa Komoro ngwadjo ka ndasi djau. Non. Ngapvo réalité zindru wadjina tsuka maîtriser. Aba ngamzi maîtriser, tsina udjo nrudi nifanye erreur ya saya, harumwa base ka ngamwidjona mna zenda. Bwana Mahmoud, swala la mwiso. Ah, swala mimi nakandza nuzise, nde namna ufikiriyo, harumwa ye communauté internationale, namna ufikiriyo ze vote zinu, za kabili zinu, parce que ngarishiyao, ha dzitso, au ha hazi zahatru razitsaha, les Américains, na ne Chine, ngwasaidiao ze vote zinu, au niveau financement. Donc, ye ngamfikiriyo dje, position mfikiriyo, ila namna pvoko zentsi ngwasaidiao ze vote, ani ngwasaidiao ze vote, ngwaonao kaya nge ladhimu Komori wafanye ze vote zinu. Bala tsikaze nombe ukana, utsidwa zika bala Marekani ngusaidia Israeli ya uwe wa Palestine wa Gaza. Pvanu, wote, uye bazi yahawo, tsi nde bazi ka ngapvo ndjema, ngapvo mbi, e bazi ka emndru wengu djo rifai, ukana rifai. C'est des intérêts. Donc, kena ushangazi kama Marekani, wamba ka ngwasaidiao Azali yabaki, eka ngena ze intérêts zahawo nge pvwahari. Shini, rangu ze coup d'État zadjiri en Afrique, nge mhara. Nge mhara parce que Shini ngwandzo exploiter Afrique. Ze minerais, ze ndrongo zahe pia, armées zone. Donc l'instabilité, katsudjo ndo bi udjo. Donc vous préférez ndo pvale yabaki. En plus, Shini yo tsi démocratie. Ngaridjuwao, ka ya Shini. Bon, yo ngiyo pire parce que ngono ministre de la Défense, ambe se ngo suivi les informations, katsuone hata na ministre des Affaires étrangères, ntsu abidi kutsumona tsena. Wande madhwamana, ntsu amba, donc, watsi no djoko rushangaza ka ngwa soutenir dictature ya Madi Azali. Sisi yoro amini oka ngarendo mbiyo, ze vote zinu, ritsitendeye. Ritsitendeye, ze ndrongo zatru zidjiri, Azali yalawe, idjo mkishika kama warendo mbiyo rana si. Parce que pvanu ngapvo kalima ya Mwenyezi Mungu ka wakati mi ufikiri. Amba wa makaruhu wa makara Allah wallahu khairul makirina. Haini sa ufikiri yo, Mwenyezi Mungu yaunika wandru wadjina tsena wafikiri. Bala, ntsi ya miche, wala ntsi djihadaye, wala ntsi na wabokana, pvanu, no, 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 no. Unone hamu ya Komori ntsi ya miche, ngapvo wananyasi majeshi, watsolala, wafikiriyo, ena mnadje. Nasi ngariwambiyo ka ngasi nasi pvadzima nasi nanyi. Ngapvo mrimrambu woni, ngarimwambiyo ka, namrenge, mtsiriye wazungu, ba kwana udjuha, memwa ndo Maore kwana hudja. Namrenge, pvatsu sisi karitsoka nasi nanyi. Eka kamdjarenga, ngaridjo renga, sha pvo se ngaridjo ramana. Mizinga, na yo tsi nde ridjo omba. Marahaba, ha suala la mwiso, mndru Yusuf Saidi, fikiri ukaya Said Ahmed Said Abdillahi, oye mndru aka candidat wa heze voti za 2016, harudi tsena, haka candidat tsena, harumwa ye madéputé tsena. Donc, afikiri ukaya mbe sidjo kiri ke hufanya mna enquête harumwa ye patrimoine yahe Komori. Donc, ngariwonao baada ngasi harumwa diplomatie. Ha hazi zahatru tsena razitunda, ngapvo nyumba yahe Komori yaka Noisy-le-Grand, fikiri pvala, sirikali ya Azali Assoumani wayihuzu. Yani, zo mbadje no wa mali zo, pvanu, nyumba yo ihuziwa. Pvanu tsi zamba pvanu ka Azali ngufanyo politique du pire. Ani na Wakomoro wafiliha, ili baada ka ngutovo, na mfaye voti, wafilihe, wadiwaze e fonds. Ritsuwa sika Onicor ifaitiha. Nele mngoni mwa ze shirika zakana mapesa. Hadja hata irende ka baki ne zuko important hole, parce que kwatsina mapesa, wo commande so hole, e solution nyangu, na wabulie mabazazi wado commande. Sha karidjafanya bilan, e mapesa zakapvo zende daho. Hydrocarbures ngiyo pvontsi. SNPSF ngiyo pvontsi. Ze mashirika ya daula pia ikatsi pvontsi. Halafu apvaha hula kapvatsi sha uhuza, no sha urenga. Ngwahuzo zilo hunu. Zila madame Dalanda zihula. Ngapvo Alpha, ngapvo ambassade yahatru ila. Izo patrimoine nkuu yahe ntsi. Azali hazihuzu. Na izo, ngandzo Wakomoro maudu, izikahuza za barindini, na pvo engasina personnel diplomatique wakauzi enshi. Parce que izo shewa harumwa ntsi, ndo ukana nyumba ndjema, na patrimoine ndjema, madame Dalanda kaudjuwa ntsi. Mwenyezi Mungu namrehemu, yarehemu wariza pia, wahafa, sha mwandzo no pvokana, apvo Azali hahuzu zindji. Ene mndru yahuze Maore, hasibabu opération Mbushi, halafu ukamwono, kwatsuona zila pesa trahison, na renda harumwa voti, na sina ndo, e mndru ka hari ulo wana. Pvanu, ani, narike ma sérieux. Narike ma sérieux. Hari ulo wana. Kapvadja paro ka jugement. Kapvadja paro ka jugement ya mndru, ya Mutu, ya Faisal Abdou Salam, ya Salimu, ya Mbapale, wandru pia wauwawa, sha non, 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 ça va, tout va bien, na renda harumwa voti, ba mdjo hundra. Nge mndru wenge na droit ka candidat, mndru ya rulo wana. Hende afanye accord yahe Wambushi, ya accord cadre, yaka uze Maore. C'est une trahison à la nation. Ikabidi yahukumulwa. Ah, narende harumwa voti, yo mafitsi. Parce que izo ngezo arrangéo. Non. E kapvatsi mba hindru ndziro, amba mndru atrahi yentsi, e dalaula ha mahakama. Donc, Azali, les institutions zahe, lazima yalawe, rihentsi transition. Ridjo uredjeza ze institutions zakaya, hili e tournante iredjeyi, entsi iredjeyi harumwa stabilité yakaya, rijudge waka madhwamana, sha ngarilahao uka haina mndru ulo hula, eka kadjapvendza yaroha, e bahari ngedjo mbaliya, dje wandru wa Firauna isheleni. Mwana Mhuu Abdou, risarelewa ukaya Said Ahmed Said Abdallah hakorongoziwa na opposition ka ungwendao harumwa ze élections ukaya, esheleke bahari warohora, udjo tsaoneza namnadje mwana Mhuu? Marahaba, hama, be sena randise izo, eze vote, ze biliya, ha, parce que Said Abdallah pvanu, hamba ndrongoo zindji za maana, na tsena, hamba ndrongoo wandru wa, kauri dunga pvanu, ngwadjo témoigner, parce que waishiya, amfikiri ukaya haonesa ndo pvanu ukaya vote, ngizo ndrongoo ndraru. Donc, ze ndrongoo zo ndraru izo, wowo, kwatsuone garantie ya heze ndrongoo ndraru izo, handani nde peuple, peuple kwatsi libre, kwana uvoti, ukaya mndru akene nafasi yahe ya voti. Donc, ngapvo ze institutions zila sharia, sharia kazitsi he namna ya ladhimu. Donc, ngapvo ye armée, haya ngapvo tsena ye communauté internationale. Donc, izo ndrongoo izo pia kapvatsi garantie, pvoko zinyongo hangizo harumwa sharia. Donc, iyo nde maana pvoko ngwamba ukaya watsende harumwa ze voti zinu, ba ze voti zinu kazitsina haki, sha haonesa ndo ukaya, pvanu, ika mndru ngwendo yawane, ika mndru ngwendo harumwa nkodo, mndru kadjo amba uka mimi ngamdjo urema mabwe, mimi ngamdjo urema bunduki, mimi, sha izo mndru ndaza. Donc, izo tsi ndrongoo ya uzamba pva, isa hamba ukaya, harumwa benzi ya, kapvanu ka voti. Ha, isa hamba ukaya, kapvatsi voti, na ihe shelezi zandro, urongozo wa Komoro ukaya, harumwa mbwana inu. Eni mndru djoka harumwa côté yahe mhuu wa daula Azali Assoumani, ha préciser ndo. Heni mkomori djoka harumwa côté iyo, apvo ngudjo ndja baharini. Ngudjo rorwa ne bahari ya Firauni. Ngudjo rorwa ne bahari ya Hamane, ya Firauni hali ya rorwa ne bahari. Tukufu mwanama Said. Surtout hazi préciser ndo, haka clair ndo hamba, pvanu nge ndo mtafauti le mot, c'est un sens hamba, kwatsu boycotter ze voti sha, kapvanu ka voti, naye hazamba ukaya, ngudjo redjeyi harumwa plateau ya Chaîne Libre des Comores, mwana Mhuu Abdou ya djeyari, zitoleo shahidi, o le moment venu, yokaya, zina namwambiani zifuzu, mwana Mhuu Abdou. Nde hali iyo hamba kwatsu menya ze voti, kwatsu zimenya. Sha yeye ngo ishelezi zo ndo, ngo ishelezi zo ndo kaya, kapvatsi sharia, kapvatsi sharia sha voti, kapvatsi sharia harumwa iyo ntsi, donc, wowo ngwaonesa ukaya, ye shawiri, ndo ukaya, e mhuu wa daula, Azali Assoumani, yarohe, pvaredjeziwa structure ya transition, idjo redjesha ze institutions harumwa ntsi. C'est surtout, mwana Mhuu Abdou, et puis haka presse, non, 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 parce que hamba ukaya, ni kai zikaya, izo mwambao, sisi kwa hungwa sisi watangazaji, zifanyisha leo tsoka, ze voti zire wazi, zipviri comme rien n'était, wandru hudja mwone le kaburi lahangu, mwambe ukaya ndo la mze ole yaka rifanye mission sina yamba kapvanu ka voti. Oui, oui, hazamba ndo, heli ukaya. Hatafsiri ukaya ngo prêt wadjisacrifier, ngo prêt, ngapvo, ngadjirapprocheo na yala makaulu ya Youssouf Mohamed Boina, yaonesa ukaya, ngaridjo pvutsaze damu zahatru, no ze voti zinu zitsifanyishe. Haonesa ndo pvanu ukaya, ngudjoka Komoro, ngudjoka Komoro, harumwa ze date zinu. Kano ka hunu, kano yambi ka wazo sha ngudjoka Komoro. Voilà, nde hali iyo mtukufu Said. Et puis, Said Ahmed Said Abdallah, haonesa ndo hadja, haonesa ukaya, wandru wambao ukaya, ye sirika, wamenyao ze voti, o wandru ka uketsubidi, waelewe, parce que ngwele wao nayi, sha wo, kwatsi ukaya ze, haka presse, haka presse, mwanama Said, wandru opposition waka ngwenda harumwa ze voti wamba ngwamenyeleao. Said haka presse, haonesa ukaya ye opposition ngwaona stratégie mbili. Ngapvo wendao harumwa ze voti, ngapvo wambao uka kwana henda harumwa ze voti. Donc, eni mndru ngupviro mlango hahe. Sha pvanu wo kwatsu mana. Naye ngufanya appel de sendro kaya. Pvanu wo kwatsi harumwa problème. Eni mndru ngupviro. Sha ibaki, pvoko wa Komori wendji harumwa ze commentaire waka udjuzisa pvanu. E pvanu, wandru waili eze stratégie mbili zinu, waishiliana, wengwadjo ufanyadje, harumwa e campagne. Donc, izo nde ze détails, pvoko, Said kadjakiri uzonesa pvanu e namna ye kampani idjoka upvira, ili wandru wanu watsimane, sha weshiliane ukaya, heni mndru hapviri harumwa mlango wahahe, no waswili harumwa objectif, parce que objectif hazonesa ndo utowa e mhuu wa daula Azali Assoumani. Na katsu amini ye sondage ya imettre Mwinyi Baraka en tête, ngoneso kaya Mwinyi Baraka, sérieux, ze renseignements lo nizo, Mwinyi Baraka quatrième position. Tsi ndo uka katsu amini, tsi ndo uka katsu amini. Azali Assoumani. Tsi ndo uka katsu amini ye sondage iyo. Sha yeye katsu jouer au katsu raisonner harumwa sondage ze namna iyo. Ye tsi ndo pvanu, ye raisonnement yeye yaonao, yeye nguoneso kaya ye opposition ngwaona position mbili, ngapvo wandzo wende harumwa ze vote, ngapvo owatsohandza. Donc, apvo ibebaki, ka ngwadjo hondrana pvadzima, wandru waone, ewa kana akida wapvi, mtukufu Said. Mao. Ipi hamwiso hadja harumwa, be shwa nge convaincu, uka ndo walo na haki, parce que nge convaincu. Hamwiso hadja harumwa ye ziundrawo Palestine ne Israeli, haoneso ke mwana mhuu wa daula Azali Assoumani yatsudjo prononcer, ye mhuu wa daula Azali Assoumani, ukao ndo le président wa Union Africaine, ngoneso kaya nge position yahe nge harumwa position yo soutenir ye politique ya Israel. Nde hali iyo Said, sha ri radjedjeza ye mhuu wa daula na resheleze kauli yalamba pvanu. Heli ukaya lishoke wandru wakauridunga pvanu. Mtukufu Said, sa haoneso kaya wandru walo Komoro ngwatabihao hanu walo Palestine. Haonesa ndo pvanu kaya ze tabu ziremao wa Komoro ngizo hadjuyu, raha na wanu waremwao ze bombe wabihwa, donc, hakaonesa ye différence iyo. Donc, heli ukaya, rimonesa ukaya. Surtout wakandza ka mrunguli wandru wakandza nisoka. Eziundrawo Gaza leo, eziundrawo Komori leo, parce que Gaza kapvatsi mwenje, Komori kapvatsi mwenje. Kapvatsi madji. Gaza kapvatsi madji, Komori kapvatsi madji. Gaza kapvatsi ndrongo i marché yo, kapvatsi l'hôpital, Komori kapvatsi l'hôpital. Kapvatsi mwelewa ndo. Nde namna iyo, harudi haonesa tsena ukaya pvanu kapvana mali yatsonantsa. Mndru nake donc, harenge mfano wahe frappe, he namna Hamas warema Israel, Israel wa wandru walona mvuyu, walona mali, walona service secret ya mvuyu swafi, no kedja tsonga eke Hamas kwadjenda wawarema, kakandza oneso kapvana mali, kapvana mndru mwandza mvuyu, harenge rapport yaonesa ukaya Azali Assoumani nge mdjabari, wono kaya pvanu odjumwahe kapvatsi mwiso, ngufanye zo yandzao, donc, naone ukaya izo zaho wakana mvuyu, hama Israel, no watsoremwa ni Hamas, donc, haonesa mfano uwo, ili yaoneso wa Komoro, ya wa Komoro ukaya pvanu ngapvo mwiso, harumwa Azali Assoumani. Azali Assoumani wenge na mwiso. Watukufu, kanga mrudungao harumwa ye chaîne de Comores, mwishe namna mwanama Said Ahmed hazamba pvanu, hazamba pvanu kaya en 2024, kao ndo ridora mwabili, kapvano ka vote Komori. Yo tabiru kao ngamwionao, kapvano ka vote nao ingo prêt wazizie ngudjo komasiwani. Na ye sirikali ngwambao kaya, o wandru wambao kapvatsi vote, o wandru walo harumwa tabiri. O wambao kweli nda wapvi, ngaridjo zidunga, pvadzima na nyinyi, ngamdjoka matemwa. Mwanama Said Abdoulaye, kanga una kalima la mwiso au pvanu ra diwaza ratubarilia, salamu alaikum. Naam, shukran, marahaba mendji, umshukuriyani mwanama Said Hassani na mwanama papa na Ahmed, parce que Ahmed ngi ula ko kwatsumona, sha pvanu ula nde le moteur. Le moteur ya heze ndrongo, na pvanu moteur kaoneha, wanu finya kapo, na heze ndrongo zende ndro. Nde mana namwambia kana, pvala hata harumwa gari, e moteur izo kazioneha, na ile nde bali yao, donc zinu zifanyao, na mkerate, Wakomoro walinde eze natija, izo wandzo zifanye, na wamba Wakomoro kana mke makini, hususwani wananyasi majeshi. Wananyasi wa Komoro majeshi, na mwelewe ukana entsi ya Komoro ye hatru sontsi pia. Ne ntsi ya hatru ngiyo harumwa tabu ndziro halisi halisi, ne namna zandzo zende hazi, ngandzo izidi ze tabu. E dunia leo, e mabani hanyu pia, warenge ze dhwamana zahao. Ze voti zinu, zinu tsi amani ya Bushini, kawo, e peuple, kadjamba pvapvanu, hula, le jeshi, lo ka neutre, ya hula hatru, wo renga position, na msane, mrenge position républicaine. Mrenge ntsi, morganize ze voti, mfanye ze institution, apvo ngaridjo kada sindanyi. Ngo kari mparo no ka hewe, nyi majeshi. Parce que nyi ne mabaki. Pilier ya he ntsi, no wandru wa siasa, ne ze majeshi, ne ze institution. Kaya ze institution zo fanyilwa hazi, izo ngizo mwono na mndru mdzima, nyi baki ndasi, si wandru wa siasa, na nyi majeshi. Ne solution, rais wa daula, ulo apvaha, Azali Assoumani ya itsahao, ngwandzo solution ya Sudan, yaani remane mzinga, wandru wangia harumwa guerre civile, hili izo yafanya harumwa ze maha zapvira zitsiparo djulwa. Parce que ngedjo mzinga manya, sisi ngarombo Mungu, risane, rivukishe Wakomori wendji, ze ndrongoo zifanyishihe, pvatsike dega hakuu, sha lazima pvake dega, na izo tsi nyandzo zahatru, sha ile namna ze ndrongoo zidjao. Idjo mkisa ze dega, ziribale sisi, sha izo ramba udo ka ngarombo Mungu, haina mdru ndasi, ye bahari ya bala Firauna itsimbaliye. Rike pvadzima, rwane mbwana inu, rivukise, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu naidjaliye, 2024 rindjiye wa inu, rindjiye na ndrongoo za nyumeni Komori, na yezi ya nyumeni, na wandru wa nyumeni, entsi yahatru ibasao, insha Allah Taala, na ushukuriani tsena, na wandru waka uridunga, neze commentaires zahanyu, ngarimbesheloni marahaba, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shukran. Marahaba, marahaba, washiliza watukufu wa Chaîne Libre des Comores, akor ndo ngarumwa ze média mbali na mbali, ngarimshukuruni mbeshela marahaba, hata napvo, ngarikazo kifu barnamaji yahatru, mwambiani uka ze voti zidjao, hana Mkomori, hana mwana Mkomori, ngena devoir ukaya tsange namna ya ye yadjo kuona maswilaha umuhimu ye Komori iganye harumwa le dudja ukao dura, liba ukamlo. Marahaba mwana Mzabdu, marahaba mwana Masidi Mja Said Abdillahi, Chaîne Libre des Comores, ngasi pvadzima nanyi, ngadjo redjea na mwa barnamaji sasa tsena kamwe pvendze, marahaba, asante, shukran. Marahaba mwana Masidi Mja. Marahaba. Merci. Merci, merci. Marahaba, Said.